Witam Was pięknie. Wyrządzę Wam na co chłopuje garaż. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to subskrybujcie mój kanał, a dajcie mi palec do wyrchu. Jeszcze do niedawna, jak się stawiało chałupę, to dyski kole tej chałupy musiał być garaż, do którego chłopi se chowali auto, a cały wersajk, jak i inny kaj mieli. W takim garażu było dyski wszystko na swoim placu. A po buczku opatruje, jeśli baba albo dziecka coś ich wysmyczyły, a nie dali spadki tam, kany to patrzyło. Bo przeca garaż dla chłopa to jest to samo, co kucheń dla paniczki. Teraz w tych nowych garażach, w tych nowych chałupach, garaży się już robi w chałupie, w postrzodku, albo dołu pod chałupą, ale furt to je ten plac, kany reguluje chłop. Bo chłopom najlepszy wonio szmyr, a benzyna. To je tak samo jak gazinej wonio buchta, co ją wyciągnie z trumby. Jak się kaj coś skućko w chałupie, to chłop to bierze do garaży, a próbuje to sprawić. Roz się podarzy, a po niekiedy ni. Ale dycki najważniejsze są chęci. A kany chłop uciecze, jak się powadzi z babą, tuż przeca, że do garaży, bo to jest takowny plac, kaj naozaj baba za nim nie pójdzie. Taki chłop se siednie na stołku, a chnece coś gnądzie do roboty. Choćby na złość babie. Ale tam będzie siedział, a i do nocy, a klepał kładziwym. W takiej garaży dycki była jakoś kaczyca, coś co w niej gazda hajcował, co by mu nie marzły palce przy robocie. Ponikierzy se postawili koleni, a i stary legier, kieby się z babą bardziej powadził, a musiałby tam zostać na noc. Ale w garaży chłop mało kiej był sum. Miał jakieś radio, kiere mu furt grało, ale przeca jak się baj skiszkało auto, a nie poradził go sprawić, to chnet zadzwonił po kamrata z chałupy wedle, co się na tym znął, a ten zaś musiał zawołać Józka z Achyńka, kierzy przy autach też coś ich robili, a już całą komisję i majstrów, kierzy na isto auto sprawują, była w komplecie. Chłop dycki miał w garaży pochowaną gorzołkę a piwo, kierew wyciągał, baj jak auto nie chciało jechać. Chłopi się podziwali na silnik, a kręcili głowami, bo nie poradzili nic wyszpekulirować. Ale jak gazda polał po 2 sztamperle, to już każdy był mechanik. Chycili się sprawowania, każdy gonił z kluczami, z kładziwym, a czym bardziej ubywało gorzołki, tym więcej śrubek leżało na ziemi. Jak już auto na koniec odpoliło, to a i gaździno była rada, bo przeca jutro trzeba jechać pożykać do kościoła. Jak chłopi chodzowali jeden ku drugiemu, to dycki widzieli kany chlelać kamrata. Tuż przeca, że w garaży. Tam, przy tym wercajgu, śrubkach a szmyrach było najwięcej rzeczy. A myślicie, że chłopi nie plotkują? Czasem jeszcze bardziej jako baby. Że my na to prawiemy, że zbieramy informacje jeden od drugiego. A baby plotkują. Najlepszy się wyrządzało w garaży w zimie, jak się zeszli kamraci przy kaczycy, a wyrządzali jak pszczoły w ulu. Tak, że gaździno przyszła na nich ze śmiatokiem. Ale jak uwidziała, że coś ich sprawują, to szła na spadek do chałupy. Bo wszyscy wiedzą, że przeca chłop nie idzie do garaży po próżnu, ale dycki coś ich sprawować. A jak nie sprawuje, to na isto wyrządzo z kamratami jak co sprawić. Bo jak w chałupie wszystko funguje, to gaździno je rada, a ani nie chodzi do garaży tych chłopów rozganiać.